Hmoob tas los ib, kuv saib hauv xov tooj hauv Facebook es cas no pom cov niag Suav tom Suav teb tuag zom zaws ci npuag tuaj aws, ntshe tsam yog tiv xwb npuag tuaj aws los yog tuag phab nyaj dab tsi tsis tau luag li os. Lawv twb tias kis los txog rau hauv Nplog teb no thiab no xyov peb yuav ua cas li os. Yog ntag, ua cas kuv tsis muaj xov tooj li, kuv yeej tsis pom li as, twb tsis tau saib li, twb tsis tau pom li os, neeg tuag aws npaum ntawd ntag. Tsis mas, kuv ob hnub ib kuv twb tsis muaj thiab, kuv niag thaub mus yuav tau ib lub xov tooj pem Suav los nws tso rau kuv saib kuv mam pom lawm, xyov peb yuav ua cas. Ua ntawd, yog li ntawd ntshe tau yuav xov tooj, ntshe tau khwv nyiaj los yuav xov tooj thiaj li pom teb pom chaw yom. Tsis mas. Hoo maum deb deb li, peb mus tsis txog hoo maum li, lwm hnub mas ntshe xyov yuav ua cas li lauj, ntshe mus tsis tag hoo maum li lauj, yog peb kis tau kab mob os. Peb yuav ua cas, peb nyob pem toj siab no toj toj siab ntshe txog txij tuag ces ntshe peb tuag peb pem no tsis pom hoo maum li os. Ua, cov nyab, laus laus peb twb tsis tau xav tuag, nej tau mus yuav ib qho ntsev tshuaj los rau peb haus. Tsis muaj tshuaj dab tsi li, pem toj siab no twb tsis muaj neeg tuaj muag tshuaj. Nej nyob pem nyob cov niam tais niam tij niam ntxawm, pab yuav tshuaj tiv thaiv kab mob. Nej pab yuav tshuaj seb cov tshuaj no ces tiv thaiv kab mob corona tawm tshiab tam sim no mas heev tiag tiag, ces yuav tshuaj no ces tshuaj zoo tiag tiag cov no. Corona Suav tuag tuag aws tom Suav teb na. Ua, yog nej twb pom ces yog tiag ntawd cov ntawd. No ces yog lub tiv thaiv, tiv thaiv kom txhob kis los ntawm yus lub ntsej muag lub qhov ncauj lawm. Thaum yus sib pom lawm na. Tsis tau pom dua li. Ua, nram nroog thiaj muaj xwb os. Cov no nram nroog thiaj muaj xwb yom, nram iav no zoo kawg yom. Lub no mas nyob puag tom Vias Cas thiaj muaj na, lub no mas kuv los pem Suav los kuv nqa pem Suav los. Pem Suav teb thiaj muaj xwb, kom xiav xiav no ne, saib seb. Yus lub no thiaj tiv thaiv tau kab mob. Peb tseem tshuav pob no thiab, pob no mas yog pob tshuaj. Lub no ces lawv ua yaus kiag li no ces mam li npog kiag li no. Pob no mas yog pob tshuaj thaum kis tau mob lawm ces haus rau lawm, tiv thaiv kom zoo lawm. Saib seb. Hnab no thiab, muaj ntau yam thiab os, tos me kuv mam li ab tib mas rau nej. Pob no los yog ib yam pob ko na, ho pob no no mas yog pob es thaum haus ob pob no rau es nws tsis zoo tu qab na, ces haus pob no rau na. Es peb twb tsis tau mob es peb xav yuav pob tiv thaiv puas muaj na? Muaj muaj muaj, pob no pob tiv thaiv kab mob kiag na, haus ua ntej ntej thaum tsis tau kis laib lawm no. Es tshuav tib pob no xwb los? Ua, tshuav ntau thiab, hauv no thiab, tab sis mas muab pob ko qhia nej rau. Ho cov no na, cov no mas yog neeg laus xwb os, ho cov no mas yog cov me nyuam yaus luaj cov no na, luaj cov me aiv no mus rau cov luaj 5 6 xyoo na. Cov me nyuam no peb ntshai kawg li os, tab sis cas zoo li quav qaib dub xwb. Yog quav qaib dub, quav qaib dub tag os. Nej mas quav qaib dub mas lawv lam dag nej xwb. Lawv tias zoo na peb ntshai tuag peb noj quav qaib dub tag. Ib pob no rau nej cov me nyuam me. Kuv tseem nqa cov no mus muag tau rau lwm qhov. Yog li ces kuv me nyuam coob coob thiab, coob coob. Pom cov no ces ib pob 5 phav xwb. Kuv tsis muaj nyiaj ces kuv yuav ob pob xwb. Ob pob los tau na. Hnov thiab, ob pob no mas yog peb cov laus thuav los tias ntaj quav qaib dub, ntaj huab txhib pleev quav qaib dub no, ob rab no mas yog thaum cov laus mas lawv siv thaiv dab xwb os, tab sis mas cov kab mob nim no mas heev heev lawm. Cov kab mob nim no mas cuag raug dab mas lawv thiaj li ua tau ob rab riam no, kuv nqa puag pem teb chaws Suav los pem lawv lub zos Us Haj ne, raug cov kab mob no kiag na, tam sim no ces lawv siv cov riam no coj los tiv thaiv ntawm lub qhov rooj na. Yog peb txua peb puas tau mas? Nej txua nej mas nej puas txawj txua li kuv ob rab no? Rab no mas kuv nqa pem Suav los lawm. Yuav pheej pheej yig xwb. Ib rab 5 phav xwb. Ces seb koj puas ntshai tuag, koj ntshai ces kuv ib rab, ces kuv ib rab. Ob tug coj me nyuam ces me nyuam mos mos ces ib leeg ib rab. Ntoo, nej ntoo noj mov los tau lawm, yuav tsum thaum nej noj mov coob coob nej noj li no lawm ces nej tau siv daim phaj paj li kuv daim no, daim npog qhov ntswg os. Yog nej tsis muaj lub nplos dub li no ces nej yuav tau ntoo lub kaus mom no rau. Ces thaum nej noj mov na, ces nej noj mov mas nej yuav tsum qhib li no, nej txhob hle lub kaus mom kiag na, qhib li no ces nej mam li hais mov nkag hauv no noj thiab. Nej cov niam txiv thaum pw saum txaj saum chaw los yog tias yuav sib hnia txhob sib hnia no, yuav tsum ntoo kaus mom pw tib si na. Ntoo kaus mom no pw tib si os. Cov kab mob no los txaus ntshai heev li os. Tus twg sib cais ib ntus los yog na. Thaum twg kab mob dhau los cov tshuaj, nej tseem yuav ntxiv los? Kuv yuav cov no thiab yuav lub kaus mom no raug li cas? No ces tab tom yuav tom 50 phav. 50 phav kuv tsis muaj, kuv tab tom tshuav daim ib xeem no xwb, kuv muaj tsis tau 50 phav ne. Txawm yog li ntawd ces 50 phav yog muab koj no ntxiv tab tom ib xeem ces yog li. Thov kuv li ne, li cas na? Li ces 20 phav xwb mas. 20 phav los? Tab tom muaj 20 phav. Ces kuv yuav 20 phav xwb. Ua li hov mas ua tsaug na. Koj niag laus lawm ces, koj niag pog ces muab 5 phav xwb. Ua tsaug. Ces kuv li yog ib xeem los? Tab tom ib xeem koj li na. Cas pob tshuaj no 5 phav xwb kuv li nim ib xeem ne ntshe. Kev yeej tab tom haum thiab os, tab tom li ntawd thiab. Kav liam mas ib xeem los lam yuav los na. Koj tsam tsis muaj, peb nyob toj siab tsis muaj. Nej nyob deb deb hoo maum li, kuv mas txhawj txog nej kawg tsam nej mus tsis tag hoo maum na. Cov no mas kuv cov tshuaj no mas nej txhob poob siab, cov dov tawj loj nyob pem Suav lawv tseem siv kuv cov tshuaj no los mus cawm lawv cov neeg xwb thiab. Tam sim no cov tshuaj no lawv twb cawm zoo txog phav phav leej xwb na. Yog li ntawd ces nej yuav tsis ntshai lawm. Cov no ces cov dov tawj loj ntawd na lawv tseem tuaj yuav ntawm kuv no mus rhaub ces lawv mam coj mus rau cov ntawd haus xwb os. Dov tawj ntawd tuaj yuav ntawm kuv xwb os. Nej mas muaj hmoo xauj li kawg li. Ua li ntawd lawm. Tab sis koj twb yuav ib lub es kuv yuav ib lub xwb es kom kuv puas yog thaub ne? Yuav kiag, kom tas no ob lub koj. Ib chim kuv mam, koj twb them nyiaj rau nws ces ib chim kuv mam nqa nyiaj yog los mas. Tab tom yog los mas. Kuv twb them ces kuv qhov no yog 15 phav ces lub no yog 5 phav yog, ces 20 phav yog. Li ntawd nej txhob ntshai lawm na. Cov kab mob no yog nej tau siv kuv cov tshuaj lawm ces yeej zoo xwb xwb li os, nej txhob ntshai lawm. Ua li ntawd. Es thaum twg nej ho haus cov tshuaj tas lawm no los ho hu xov tooj nram qab los kuv mam li nqa tuaj rau nej. Daim no, tam sim no hauv chaw phaj lis tuaj lawv phaj lis tsis thaj na, cov neeg siv heev dhau lawm ces phaj lis tsis thaj ces thiaj nqa tsis laib tuaj rau nej. Hauv tab laj loj no los tsis muaj li lawm ces tom Vias Cas kiag los twb tseem tsis muaj na. Ces thiaj li nqa ob lub kaus mom no pem Suav los tso nqa tuaj rau nej siv ua ntej. Lwm thib lwm xuj kuv tuaj no ces kuv mam li yuav kom tau cov phaj paj no ntau ntau li no. Ib tum no tuaj kuv mam coj tuaj yais rau nej sawv daws na. Yog li daim ko twb zoo ib yam peb cov tsho nkauj ntxawm xwb ces peb ntxiv peb cov tsho nkauj ntxawm los npog xwb tau. Yog hais tias nej ho ntxiv nej cov tsho nkauj ntxawm txog kheb mis los tau ib yam no mas, tam sim no kuv yeej pom cov neeg siv siv lawm thiab. Tab tom kuv tshuav ob peb nyuag lub qub qub nyob hauv tsev. Ua li ntawd, tham li ntawd rau nej, thaum twg nej ho xav tau no los kuv mam li rov qab xa tuaj rau nej na, cov no mas haus zoo tshaj plaws li os. Peb lab cov tshuaj no ces nyaj peb tsis tuag aws los. Li ntawd kuv mus lawm. Ua li mus koj tuaj na. Ua, pas ntsib tus me nyuam tom koj mas muaj ib pob tshuaj pub. Tshav kub tag npaum li thiab, mus zaum nkaum ntoo tom no rau, rau nws cov nyiaj rau. Tshav kub Cas tsis muaj chaw zaum kiag li thiab ne. Ces yuav poob heev luaj thiab. Hnab no cas hnyav luaj thiab tav no. Ub, yus cov nyiaj no cas saib cas muag tas tsawg luaj cas lawv yeej ntau kuv ne. Tseem ntau kawg thiab na, cas tseem siv tau ib xeem taws. Ub, twb tau nqi tsheb mus tsev lawm yuav li. Tau nqi tsheb mus tsev lawm. Ces mus tsev xwb. Hnyav kawg thiab no, tseem mus toj lwm qhov thiab cov Hmoob npab noj no yus thiaj li dag tau yuav tuaj cov no. Yuav mus lwm qhov li npab noj thiab os. Muaj ib co tseem nyob qhov tsev ntshe tseem yog Hmoob thiab, yus tau mus tiv vaj yus.